Sa tiko saka na vanua. Se na koro levu vosa na gone turaga na Tornibau. E Vunivesi na gone turaga na Komemoa. Ko mai na igani na kai Batiki. Na dabe saka tiko na lesilesi ni Bosco Viti. Na turaga Roko Tuiyaca. Au via kuria saka tiko ga na vosa ni vakavinavinaka ena vukuna saka na vakalesilesi vakamatanitu. Au da mai soqo ni vata saka tiko na mataka nikua ena nodra lagiti saka tiko ena veikidavaki vakaturaga vakavanua. Na mai saka tiko na turaga na komisina, na nodatou chairman ni bose ni yasana, na veitacini vakaminista, ira kece yadudua sara na ivakalesilesi. Sa gusudra saka tiko ena vakavinavinaka. E dua saka ga na iwase lailai ni vakalesilesi tiko saka qo. Kena vosa sara tiko saka i waqa sara gole sara tiko i Gau me vakarawarawataka saka ga na veitosoyaki ni waqa. Sa ratou sobu saka ga mai na ivakalesilesi, ratou vakaitavitaki saka na kena na mai dola saka tiko e vica na nodatou ituvatuva na mataka nikua. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na nodra ciqomi saka tiko na nodatou dela ni yavu. Au marautaka saka vakalevu na noqu mai tiko na maliwai kemuni na lewe ni vanua ena kena mai dolavi na vale vou ni cakawaiwai kei na tikotiko saka ni nasi ena yanuyanu saka o Batiki. Na kabani na Bula Batiki e vakaraitaki vinaka ni vakaduri bisinisi ena taudaku ni koro lelevu. E sega ni tukuni meda tiko ga e Suva se meda tiko mai Lautoka me qai rawa ni da vakaduri bisinisi. Na kabani saka oqo sa tekivu ena 2017. Ni oti ga e tolu na yabaki sa tadola na makete mai Europe. Sa mai vakamatatataki saka tiko. Oqo e vakaraitaki saka tiko na cakacaka vata ena koro Mua, koro Tokayavu, Manuku kei Naigani, ena loma saka ni tikina o Batiki. Ia ni laurai ni sa isau levu na vakau ivoli i Europe sa qai tadola saka tale kina na makete ni veivoli i Niusiladi. Ni vinaka na vakatagedegede ni voli, ena rawa saka ni tadola e levu na makete ena veiyasai vuravura ena veigauna mai muri. Au dau rogoca saka tiko ga ni a qaravi tu ga na cakacaka oqo ena vale vakoro mai Yavu. Qori e vakarau ga ni tekitekivu ni bisinisi. Niu tekivu saka ga na ka lalai. Ni sa toso vinaka na kabani, a dodonu me tiko na vanua e vakatabakidua na kena caka na waiwai kei na kena tawani. Ka bibi me tara na vale me sotava na veika e gadrevi me vukea na ivoli ena tagede vinaka duadua. Qori saka na vuna na mai dolavi kina na vale ni caka waiwai ena siga saka nikua. Ena noqu itutu saka vaka Prime Minister, a ka levu na noqu vakavinavinaka na cakacaka vinaka sa vakayacori saka tiko ena loma ni tikina o Batiki. Vakabibi na kena sa vakarautaki na ivoli me sotavi na vakatagedegede e gadrevi ena makete lelevu e vuravura. Na ivoli saka e Bula Batiki sa kilai e vuravura. E marautaka na matanitu kei na tabacakacaka ni teitei me vakaitavi ena kena vakarautaki e 75,000 na dola me baleta saka na kena vale. Ia na uma ulave oqori ena vakaruataki ni sa toso vinaka na bisinisi ka na vukea vakalevu na bula vakailavo na noda vanua. Meu mai tiko maliwai kemuni ena siga edaidai, meu mai dolava na vale ni caka waiwai. Au gadreva tale ga meu mai vakavinavinakataki kemuni ena cakacaka vinaka sa vakayacori saka tiko ena loma ni vanua. E daidai saka tale ga ena mai dolavi tiko na vurevure ni livaliva savasava ena vale ni wai ena koro o Mua. E ka bibi me vakalivalivataki na vale ni wai baleta ni o ni vakayagataka na lewe 200 vakacaca na lewe ni koro ena loma saka ni tikina. Na tauvimate kei na mavoa e sega ni vakaituvatuva ka sa dodonu me tu vakarau na vale ni wai ena loma Loma ni 24 na aua me sotava na leqa kei na mate e veitavaki saka ena loma ni yanuyanu. E vakailavotaka saka na noqu valenivolavola na cakacaka oqo ka tauri mai ena tubu vakailavo ni veivuke ka vakatokai saka tiko vavalagi na Small Grant Scheme ena Prime Minister's Office. Na isau saka vakailavo ni vurevure ni livaliva e tiko saka tale ga ena 72,000 na dola. Na ivotavota vakailavo na Small Grant Scheme, ni na rogoca saka tu e dau vakatabakidua ena veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu. Oqo e dua na sala e vakarautaka na noqu valenivolavola mo ni kerekere mai kina ka vakatotolotaki na veivuke ka lalai na gaunisala vakacakacaka e vakamuri. Na noqu matanitu e vakabibitaka na duavata vakaumatamata. Ni sa tiko na duavata ena laurai na loloma. Ni sa bula saka na loloma, sa na qai valuti rawa na veika vakaduiduitaki keda saka tu ka laurai na vinaka ni veika vakatorocaketaki ena noda vanua. Na matanitu e sega ni vinakata me dua na lewe ni vanua e guilecavi ka gadreva meda votai vakatautauvata ena veiqaravi ni matanitu. E vakadinadinataki saka na cakacaka oqori ena kena vakarautaki na icurucuru ni vuli, vakavinakataki na veiqaravi ni tabacakacaka ni bula, na vakarautaki ni veivuke vakalawa ena legal aid. E vakarautaki tale ga na veilawa se internet. E vakadrodroi na wai savasava kei na livaliva ena taudaku ni koro lelevu. Era cakacaka lelevu ka na taura na gauna me robota na noda vanua na veiqaravi saka oqo. Sa ka dokai saka vei au meu mai dolava na vale ni caka waiwai ni bula batiki virgin coconut oil kei na vakalivalivataki ni vale ni wai ena yanuyanu saka batiki. Au nuitaka ni sa nuitaka kau vakabauta ni oni na vakayagataka vakavinaka na veivuke saka eso. Vakabibi na veivuke saka oqo me sa tekitekivu ni nomuni rawata na veika lelevu ena veigauna mai muri, ka me vakamuria na bula sautu. E vakamuria saka tale ga na bula sautu ena loma ni vanua. Na vica saka na qaqa ni vosa ya a mai vakamatanitu saka tiko kina na ituvatuva ni matanitu ena vanua saka batiki. Vinaka saka vakalevu. Dola qo na vale ni bula batiki. Taka na kota mai na veivakalougatataki na vanua batiki. Vinaka.